I akka, tessuli temlilit gar la JSK akked la JSM Tiaret, ass-akini n wass n lǧemɛa, dakini deg unnar umenzu n novembre, terbeḥ la JSK 1 yiswi ɣer ulac, nenna-d terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, ay axaṭer deg mi tebda la saison, ur terbiḥ ara daki deg unnar umenzu n novembre, ur d-tewwi ara iswi i d-icebba Rebbi. Ma tsuɣ kan. U diɣenni, c'est surtout qualifié i le prochain tour de la Coupe d'Algérie, t'éliminer donc la JSM Tiaret, 1 yiswi i d-yewwi Ben Saḥa di dqiqa tis 64, dɣa 64, donc voilà. Urar neɣ lleɛb, d acu ara d-iniɣ, ur ifaz ara, ama d tarbaɛt n la JSK, ama d la JSM Tiaret, meɛna llant-d quelques occasions de but, tella yiwet l'occasion iḍeggeɛ-itt donc Mwaki di dqiqa tis 26, wama imir ara d-awin iswi amenzu. Malheureusement, yerraṭi-tt, donc d acu ara d-nini kan, ad d-nini déjà terbeḥ deg unnar-is i tikkelt tamezwarut la saison-agi la JSK, c'est un très bon point. Tis snat ad tɛeddi ɣer weḥric i d-iteddun n teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer useggas-akini, d ayen ara s-isemḥen imahat ad teḍmeɛ nettat akked les supporters-ines ad tawi la Coupe d'Algérie, pourquoi pas. Donc voilà d acu ara d-iniɣ akkagi tura dans les médias. Ad nuɣal ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tikim, ɣef 9 d asawen, ad d-nawi ɣef temlilit akini. Ad d-iniɣ kan wid i d-yekkan: Meǧadel, Geṭṭal, Ben Zayed, Buḥkak, Ṭaleḥ, Ben Yusef, Ben Yusef imi d-kecmen capitaine d'équipe, umbeɛd yeffeɣ yekcem-d Ɛlili di dqiqa tis 46, umbeɛd Mwaki, Uld Ḥemmu, Gennina, Manṣuri, Sanugu akked Ben Saḥa. Donc Ben Saḥa yekcem-d deg umkan n Sanugu di dqiqa tis 55. Manṣuri diɣen yeffeɣ, yekcem-d Neccaṭ di dqiqa tis 90, 91 akkenni. Donc d wiki d-yekkan, ad nuɣal akkit ɣef temlilit akini taggara, ɣef 9 n yiḍ, anda ad nwali diɣen tirbuyaɛ nniḍen, tid yekkalifyin. Neẓra kan tekkalifyi l'Olympique d'Akbou, tekkalifyi di Wehran, mbeɛd imi texdem match nul nettat d Wehran, 1 yiswi ɣer wayeḍ. Taggara terbeḥ i les tirs au but, 5 yiswiyen ɣer 4. Donc l'Olympique d'Akbou tekkalifyi, une très belle performance. Neẓra kan diɣenni tarbaɛt tamezwarut i yekkalifyin, bien sûr, d Lbeyyeḍ, akken i d-nniɣ, 2 yiswiyen ɣer 1 i terbeḥ zdat n Batna, Muludya n Batna, di Batna akk-ya. Donc voilà d acu i nezmer ad d-nini ass-akini pour le moment. Ad d-nuɣal taswiɛt, ad d-nawi s ttfaṣil akkit les résultats nniḍen. Neẓra kan Mustɣanem, l'ESM Mustɣanem terbeḥ les tirs au but ula d nettat, donc 4 yiswiyen ɣer 2. Ur ẓriɣ ara, ad nuɣal mbeɛd, bien sûr, ɣer temliliyin akkit i d-yellan ass-akini, wala d-yilin, axaṭer llant tid yetteddun akka tura, ad nuɣal ɣur-sent mbeɛd. Bravo pour la JSK, d ayen lɛali, ɛla kulli ḥal, yessefraḥen, ad d-nini kan tanemmirt-nsen, imi rebḥen akkagi ass-akini. D rrbeḥ amezwaru mbeɛd acḥal ayakini tura i nettraǧu daki deg unnar umenzu n novembre, akken ad terbeḥ la JSK. Atan terbeḥ, ay yernu diɣenni c'est la coupe, ad tɛeddi ar zdat. Ncallah ad tkemmel akkagi, wa d-tuɣal ɣer ubrid. D aya kan a wen-id-iniɣ tura, ad nuɣal ɣef 9 n yiḍ, ad d-nawi plus de résultats ɣef temlilit-agi, les réactions, akked diɣenni timliliyin i d-yellan anda nniḍen. Neẓra kan diɣenni, amek i s-qqaren, Tirbuyaɛ n la Coupe du Monde, neẓra ass-akini Pays de Galles yexṣer sin yiswiyen ɣer ulac zdat l'Iran. I lweqt ideg Qatar, le pays organisateur, yexṣer ula d netta zdat terbaɛt n Sénégal, tmurt n Tefriqt, sin yiswiyen ɣer ulac. Donc, l'Iran terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat Pays de Galles. Bien sûr, il y a, ad d-nawi mbeɛd ad nẓer anda yewweḍ résultat Pays-Bas, l'Équateur, l'Angleterre, les États-Unis, ad d-nawi fell-asen mbeɛd. Voilà, ur ẓriɣ ara, ad vérifier peut-être les résultats n la Coupe du Monde, ma yella Pays-Bas, Équateur, ma ifuk, ad t-id-nwali, Pays-Bas, Équateur, match terminé 1 à 1, ifuk temlilit. Ttuɣ, voilà, Qatar akked Sénégal, finalement, Sénégal terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat Lqatar, i tmurt n Lqatar. Voilà, c'est une bonne performance pour le Sénégal. Sénégal, tura, le groupe-ines, bien sûr, ad d-ili di le groupe-ines, surfet-iyi ad t-id-waliɣ akka tura dakini. Sénégal, le groupe, le Sénégal, je n'arrive pas ad t-id-afeɣ. Le groupe Sénégal, ur t-id-ufiɣ ara. Malheureusement, ur t-id-ufiɣ ara. Ad nuɣal taswiɛt, ad d-nawi akkit ɣef la Coupe du Monde, ad d-nheggi akkit les données-nneɣ, ad wen-tent-id-ncommuniquer. D aya kan ara wen-id-iniɣ akka tura, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ttiɛad yid-wen ɣef 9, ad d-nuɣal ɣef 9, umbeɛd ad nehder ɣef le niveau de l'équipe, amek i twalam, ma twalam le match, ad d-nawi un peu plus fell-as. Terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, tekkalifyi s yiwen yiswi ɣer ulac zdat la JSM Tiaret. D iswi i d-yewwi Ben Saḥa, Ben Saḥa i d-yewwin iswi diɣenni, imi t-id-yewwi i iruḥ iɛerri iman-is, ikkes le maillot-ines, ce qu'il ne faut pas faire, axaṭer yettawi-d les avertissements. Voilà d acu i d l'image ara d-nini. Ad ken-ǧǧeɣ donc s tteswira-yakini n la JSK. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat, ttiɛad ɣef 9. Tanemmirt.